chronic cough in non-smokers. டாக்டர், நான் ஸ்மோக் பண்ணுறதே இல்லை, ஆனால் எனக்கு க்ரானிக்காக காஃப் வருது அப்படின்னு சொல்கிற பர்சனாக நீங்கள், இட் குட் பி டியூ டு மல்டிபிள் ரீசன்ஸ் லைக் postnasal drip due to sinusitis, gastroesophageal reflux disease, cough variant asthma, and other small things. ஓகேங்களா? This could be silent villains. Be the hero, tackle the problem, ஒரு pulmonologist-ஐ கன்சல்ட் பண்ணுங்க.